lalaki urang dando jualan katuju Sanjota di lelaki orang kalau kini lelaki jambu lagu ikon dia mah panjang elok dicuka dengan lain dulu aku dan ide surang carikan lelaki di situ apa sabui lelaki orang laki awak dari yang tak tusuk Arato kesamaan tapi tidak pakai organ hanya sirulit minang saja seluang itu nama seluang mak kalau pakai organ kalau modern anaknya lah ibu adalah anak Miriam begini nana bakal daerah tuh pasaman biar nak kami daman dendang nyuah kau nyampang lapeda dari tangan indah bagan tidak sama nyuah kau nyampang lapeda dari tangan indah bagan tidak sama nyuah anak bagurau samalam kini ala badan dan ganteng batinu kecea dia indah baranti nampak nabujang bagi joyo kecea dia indah baranti nampak nabujang bagi joyo Ratu pasangan lagu wanita bersama kami mendendangkan kolayado di sikonan mati pajak dia ditolong ada maridikan kolayado di sikonan mati pajak dia ditolong ada maridikan di korong adang ya lah kalau baliku batang siruru ikannya tak sampai balangan kota dorong dagang juara suruh anta kau udah kurang kota dorong dagang juara suruh anta kau udah kurang alam bayi dia awak ke ladang oi dari ladang awak babalia kalau nyota diolah diurang kalau nyokini cimpole dia kalau nyota diolah diurang semalam kini cimpole dia kalau baliku batang sinurun ikannya tak sampai balarangan kota dorong dagang jualan suri entah kau udah dalam pinangan kota dorong dagang jualan suri entah kau udah dalam pinangan jania ayahnya batang pasaman tapi yang mandira mudo-mudo udah kok lapeda dari tangan indah bagan tidak salah udah kok lapeda dari tangan indah bagan tidak salah kok indah mana dia kabar
foto ko indah dia ega mangganti oi marandola dia salamu nyampa ko indah ega mangganti dia marando oi salamu itu deh udah oi nana katuju marando kami oi kasadonyo awak nan punyo dah tanpa tabu mengarang lain dan menghilang awak nan punyo dah tanpa tabu oi mengarang lain dan menghilang akhirnya ala pula kan nak mamak di sana bakal siji kok do cek lai kalian hijau ko akhirlah nang pakai organ lagunya sekujur tubuh sabatang tubuh ada di hijau dari kepala sampai ibu kaki dari ibu kaki silaturahmi dulu nyampang kok langsung dan kini permainan orang aja yuk jauh dari kantor lurah itu do korong gadang tuh di anak motor kemudian tigo dah tadi
Naninjaw pa nila masak. Cakap dia. Cakap dia aja lah, cakap dia. Bakanda kacancang kambiang. Di durian 3 batang sana langko. Adia ikam dia udah kok kalian. Amoy-amoy tiba dia nak itu. Kalau grup iko bang, padalak-alak na pandainya, masih-masih na pandai. Insyaallah lancar perjalanan lagi pagi. Kita sampai jam 3 di sana. Apa? Jam 3 baru kita betul keluar. Oh yeah.